liści szelestem i znów nas odszukał. Nas zapatrzonych w przeszłość, w dni klęski i chwały, które nam po przodkach spuścić nie zostały. Jest w kalendarzu taka data, wspomina o niej tata. Biała, czysta jak miłość, miłość do ojczyzny, czerwona, niczym krew polskiego mężczyzny. Jest taki dzień na świecie, pewnie już to wiecie. W tym dniu orzełek biały uwolnił nasz kraj cały. Na koniu z szablą w dłoni zaborcę z Polski wygonił. Jest takie święto, powiedział mi tata, gdy Polska znów na mapach świata, a święto to wypada 11 listopada. Piosenka stara wojsku polskiemu tak miła, poznali ją żołnierze, wiara się skupiła wokoło mistrza, a teraz słuchają, wspominają sobie wówczas okropny, kiedy na ojczyzny grobie zanucili tę piosenkę i poszli w kraj świata. A stron znana piosenka ku niebu wionęła, marsz triumfalny, jeszcze Polska nie zginęła. Ciebie, Panie, w dziejowej godzinie głos Twego ludu z ziemi polskiej płynie. Wróć nam, o Boże, ojczyznę kochaną, w Troję rozdartą i w morzu krwi skąpaną. 100 lat niewoli znieśliśmy w pokorze, wyzuci z ziemi, pogardą karmieni. Twa sprawiedliwość wszystko zwrócić może. Twoja opatrzność zło w dobro przemieni. Wojna się sroży, lud polski znękany, biedny i głodny. Kiedy koniec pyta, kiedy opadną gniotące kajdany, kiedy nam przyszłość jaśniejsza zaświta. Daj nam wytrwałość, wspomóż nasze siły, niech jedność, zgoda stale wśród nas gości. Daj, by się nasze pragnienia spełniły. Ty sam rządź nami, Boże, z wysokości. Niech nasza Polska wśród narodów stanie, dzielna i mądra, jednością złączona. O to Cię prosi z głębi duszy, Panie. Ojcowskie wyciągnij ku nam ramiona. Gdy widzisz ptaka w locie, jak wolny jest, jak płynie sobie, aż po nieba kres. Ptaka już nie widać róż, bo wolność to nie tyle szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia. Wolność to ta najjaśniejsza z gwiazd, promyk słońca w gęsty las, nadzieja. Mistrza tut.
lecz kiedy zagra na nich słaby klacz, to słychać będzie tylko pisk, skrzyp, płacz, bo wolność to wśród mądrych ludzi żyć, widzieć dobre w oczach ich i szczęście. Wolność to wśród życia górnych mur, poprzez każdy bór i mur znać przejście. Każda w swoją stronę. Wolność brzmi jak radosny ludzi śmiech, którzy wolność swą zdobyli na obronę zwycięstwa, mądrości, prawdy i miłości, spokoju, szczęścia, zdrowia i mądrości. Wolność to diament oszlifowania, a zabłyśnie blaskiem niego opisania. Wolność to także i odporność serc, by na złą drogę nie próbować zejść, bo są i tacy, którzy wolność i cud potrafią wmieszać swoich sprawek brud, a wolność to królestwo dobrych słów, mądrych myśli, pięknych snów, to wiara w ludzi. Wolność ją wymyślił dla nas Bóg, aby człowiek wreszcie mógł w niebie się zbudzić. Niegdyś wielki, dziś w smutnej kolei, wyzuty z siły, bogactwa, sławy i nadziei. Narodzie, czas nie ufać w zaręczenia, w tobie samym jest zakład zguby i zbawienia. Nie patrz na to, żeś w ciężkie kajdany się dostał, gdzie lud rzekł: chciał być wolny, wolny zawsze został. Ojcze, w swej pracy, Ojcze, w swej zawodzie.
Rozdzieli nas, mój bracie, zły los i trzyma straż. Dwóch wrogich sobie szańca, patrzymy śmierć w twarz. W okopach pełnych jęku, słuchaj armatu, stoimy na wprost siebie. Ja mój twój, ty mój Bóg. Las płacze, ziemia płacze, cały świat w ogniu drży. Dwóch wrogich sobie szańcach stoimy ja i ty. Dziś idę walczyć, mamo. Może nie wrócę więcej. Może nie przyjdzie w Polec tak samo jak tyle tysięcy. Poległo polskich żołnierzy za wolność naszą i sprawę. Ja w Polskę, mamo, tak strasznie wierzę i w świętość naszej sprawy. Dziś idę walczyć, mamo kochana. Nie płacz, nie trzeba, ciesz się jak ja. Serce mam w piersi rozkołotane, serce mi dziś tak cudnie gra. To jest tak strasznie dobrze mieć stena w ręku i świat się śmierci prosto w twarz, a potem zmierzyć i prać za kraj, za honor nasz. Dziś idę walczyć, mamo. Mówiono, że jesteś święta. Mówiono, że leżysz w grobie. Każda wioska, każda chatka, abym szedł na znój.
Kto cię wołał, legionisto, abyś rzucił dom? Wołały mnie krzywdy, bóle, za kajdany, za niewolę. Kto cię wiedzie, legionisto, w ten daleki szlak? Pacierz stary, krzyż, znak wiary. O kościuszce myśl ofiarna i ten biały ptak, orzeł, biały ptak. Bóg cię prowadź, legionisto, na ten wielki trud. Niech zadzwoni Zygmunt z wieży, niech zwycięstwa wieść przybierze, by znał wolność lud. Jakże ciebie przywitać, radosna swobodo? Chyba tym uśmiechem i młodzieńczej poezji burzliwą urodą. Co szła śpiewem przez miasto, a wracała echem. Dzisiaj radości kanonada,
Witamy wszyscy niepodległość. 11 listopada. Serce się raduje, że obchodzę polskie święto.